murigiritugere na wikase county ya Nyamira ritukuria rero nigo omugumenere bwe county yomusike Jerusha Mumanyi ahorokia okogechigwa kwaye igoro yebikore byo kunirigwa kwa mwana munyaruka ibigande kwanakigwa nabo igonyaraka gakomochia egati yebigambiro asogotemukeria ebitambukiro biri bwenerete kusogotemukia ebitambukiro biri mwenye bibwenerete ayango bwatekana amo no munyaruka yomo gotebekana buna niganyate koba gakwengerwa na tatu mwabo asanyate koba gakwegwa oburito nabono nigo omusike Jerusha Mumanyi aboriri ebitambukiro kwemukiwa esenjera yabene kwaneke buna ebikore byo kuniriria omwana munyaruka ngosirabire ekorekia bwango mono kurwa Sorogongo rigarwe county Nyamira na sumsacha omukuraze chinsemo chako nate imeye bunga ya West Mugrango otebekana kumuniriria omwana kebwanchani oyo egotebekana ole oyoye wika kumutigira obolito. Initially we thought it was a defilement case, but later on we realized that the young adult was above 18 years. Yamate y'omwana oyo iga omunyaruka nigo agenderete kuri yobwene bwabukuru wa serikali ebyombe byobwene egati abarayibanda bange ase bakorobote asegetuo kya abanyanyimbo kya iga Nyamira nomukagiro yo igakobekwa byara. Upon taking the birth certificate to the ODPP as requested, we found out that the mother, the name of the father, who is alleged to have impregnated the girl, was indeed not in the certificate. Kurende negento kegendrete kuimokia amabolia mange ase gotebekana omukagiro yiga abwatugetwe kurwa se ejele yiga ya Nyamira egekore omospidi Borogongo rigarwa Nyamira South Martin Wambugu ahenekirie kurende Wambugu nigatebere ngamba tukubwatingani yiga bwekirano elio kweneke buna omukagiro yiga ngo ikigwari busyo bwekigambero. Otherwise the cash bill that was given to that father was 30,000 pending further summoning, which he is supposed to heed on 12 of this month. Negento kya beteniro muwakilishi wa Basubati kurwa se county Nyamira Musubati Jerusha Mumanyi emambia lero gwikirana ase egetwekya kya abanyanyimbo kya Nyamira ase aurokya ogotagwo kyo kwae kubwatikana monege korekiga ntoma tutima tingiye koria basacha nechikoti cheito ndate ko basorora akarege ntoki achiro na inuka ba human beings mwanja korwa kwa bantu chikashbel batatakeire kwayo amangana baragendi gwake Jerusha boigoni gagikire ebikoro bingabune bigakurwa Sorogongo rwagusi ase arurege kulero egetinde n'abantu bandi babwate batabubwate birengere mune bibaho kora in various communities. We shall come for you. I am asking wazee ambao wako na hiyo tabia wakome kabisa. Omweli oye yamutiye igabo nonigo eganete kwerero bwikirano ekikyabe chinga ky'omukagiro yiga abetega kubwatokwa asebaganire obwene bw'omwana yiga kwenekiwa Tinesanekana muntu yo nakyati bwokarane kibagoro redi ekibande ky'omwana nakyane kirita muntu mocha anda karosire muntu mocha ekibande ky'omwana arete kiraini sana nakyasa birete kironi ako nakyabantu kironi ako konere abantu kibese ono nze mutinkyare ngekugoro horo sese arenge kondama obonde inga ninchuku chike gorike statement yango bona ngorike statement yana itorigete nweringa obonde byo kwasakesi n'obonde inga shida yako mtoto si wangu ampewa mimba noyo wairenda omataiti yakondama yakondama naena no masachoro yakondama awande shida yako ono mambingo mwakire simi tabwate nakira bako speed tabwate simi okaro studiante tinga aegenda amangana aya nchegwe kango wakire simi omuntu nako bere mebaka nakore na wakire simi oroche bana nasire oibore taijo muntu neke bawo ago totishera Elibo linene ndiringa ndikagwe kadiriri ebikoro bune biga biragendera ko babikwenekiwe meyo Rugongo rwagusi na ine yamatiye iga nijikunyara ko bagekonyora obwene bwaye bwikirano elio mwelio ndiringa ngaki banyarata ko bakomubwato komukaguru yigakurwa se egetwekya ky'abanyanyimbo kya Nyamira atarekiwa ase ekigambero eginko reporter igetasini kya obwanchite kya Gatembe kurwiga imeye county Nyamira inche Gongoro kwa Polycarp Okara.